Apa ini? Wah, jauh ya, guys, wah. Tatap nyendat kasih baju. Ini dulu, nah. Wih, sut. Wah, tangkap. Sugra titiang ring Ratu Ida Dane sareng sami sane sampun prasida ngrauhin mriki ring natar Pura Dalem Tegal Tamu. Ring rahinane mangkin titiang sareng sami Panjak Ida Betara ring Tegal Tamu pamekas Panjak Ida ring Sekar Mukti sampun ngaturang ilen-ilen calonarang. Jangkep aturan druene sampun wenten aya-ayan watang-watangan saking wargan titiang ngriki ring Tegal Tamu, taler wargan titiang ring Ida Betara ring Pagambangan. Aturin titiang galah mangkin yen menawi juari, wenten liak juari mangkin durusang. Niki sampun kalih wenten. Yen menawi wenten juari, asal titiang tan wenten dane juari. Nggih, menawi sane juari 40 tahun ke bawah, sampunang 40 tahun ke atas. Pang manganang bedik kinten. Yen 40 tahun ke atas, semeton titiang sane sampun mlajah pangliakan nika sampun bijaksana nika. Nggih, mangke titiang nauhin Ida Dane semeton titiang sane ngamargiang aji pangliakan. Durusang mangkin aturang titiang galah, sampunang benjang malih tiang kiap benjang niki. Malih kalih rahina kiap niki. Nyanggra kuning mangkin aturang titiang. Napi Ida Dane pangarap sami aturang mangkin niki? Aturang keras, Dik. Malih jebos pintonang niki watang-watang titiang sareng kalih ring delod dauh jembatan nggih, sampunang ring setra. Tan juari liak mrika. Nggih, ring dauh jembatan malih bos-bos, aturang galah setengah jam, pang tan enggal dingin niki. Aturang Ida Dane sane jagi nyentokin pangiwa pangliakan rika aturin titiang galah. Menawi kaon Pengayah titiang mangkin menawi dudu titiang dados pengayah sareng sami riki ring jagat Tegal Tamu. Amunika titiang matur, mangda nenten gelisang galah niki, malih pisan titiang matur ring ida dane lanang istri. Sampunang lek-lek galah mangkin aturang titiang. Kantun niki peteng, kantun peteng durus margiang, margiang pangiwa druene, margiang, margiang pangliakan druene, pang wenten hiburan masyarakat titiang, pang ten maboya, saja napi ten wenten pangliakan. Titiang nenten jagi nartayang akeh pangliakan rereh ring Google nika nggih. Yen jagi mlajah ngliak, durus mlajah ngliak bunga, pang nyidang nuun bunga LPD, pang nyidang nuun bunga bank nika. Yen dot mlajah liak bangke mangkin dados coba nggih. 1 jam manten. Nah, kangge watang-watangnya bas dingin setengah jam dados. Nggih, mangkin titiang matur ring para pengayah sareng sami, pamekas, para penonton sareng sami, niki ayah-ayahan wantah katur ring Ida Betara sane nyeneng driki katurang piodalan mangkin, nyangkepan polah palih piodalan titiang niki patut gelarang pacalonarangan. Asapunika aturang titiang, mangkin durus dane seka sane ngraksa watang-watang titiang matangi mamargi pintonang rika ring dauh jembatan druene. Inggih, amunika titiang matur, durus nglantur wali druene lanturang. Om Santi, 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 Om. Inggih, tunas titiang sakadi ical baos saking Ida Mangku Dalem. Wata-watane niki ring jembatan niki, ring dauh jembatan genah madan rika dumun. Napa kali? Tunas titiang sekan gong saking pemuda Banjar Sengguan nika mangda magenah magingsir ring nempel kelod niki ring tingkat di ajeng setra nika. Sekan gong saking Sekatuna Banjar Tegal Jaya meneng dumun ring Delod Wantilan, malih bos ngetut rika rauh ring ajeng setra kemanten. Nenten nyarengin ring dauh jembatan. Wantah watang-watang kemanten dauh jembatan. Inggih, suksma atur titiang. Sane mangkin panabuh makakalih balaganjur sampun dados kakawitin. Durusang. Ayo, sane dauhan dumun, durusang. Lanjut. Anak apa kiri? Anak apa kiri? Anak apa kiri? Ayo, lanturang mangkin. Ayo, nggih, langsung niki, langsung nggih, luncur kauh niki. Nggih, durusang, durusang. Langsung, langsung. Tun, tun, kauh niki, tun, kauh. Dauh jembatan, dauh jembatan. Mamargi, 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 mamargi. Dari Sabang sampai Merauke. Bongor Liwat dagang pecel lélé. Pecel lélé. Ada liak jadi busuk. Oh, pecel lélé. Gedénang dik mika beli. Oh, lélé pecel. Pecel lélé. Lélé pecel. Pangkat kelemah pecel lélé. Lélé. Pecel lélé. Sebenarnya berpikir kéngkén carané nyudang gamelan nih. Pecel lélé. Terus asananga kalau kéné kan nih. Luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk penabuh tiangé. Wih, nyehati sud watangan iraga pesu bisa raga kadéna celuluk nih gitu. Wow! Né malah debes liu kuuk-kuuk kadéna kerauhan nyén. Né cara ngulak-uluk bener. Né kéngkén. Tuh luar biasa Ratu Ida Dané sareng sami. Om Swastiastu. Wah, misi kiap deh. Om Swastiastu. Jam 3 karuan, Bu. Né mara undang-undangan luar biasa nih, singkat, padat, jelas, sing bertele-tele. Ada liak dadi bunga. Tumbén ningeh. Makané nak né belung né raga idup di Bali tuh. Ampura titiang memperkenalkan diri, dumun adan titiang Nyoman Gapul, lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Titiang asli saking Padang Bulia, tapi ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kangguang. Makané nak né be luar biasané di Gianyar, kéten sira nak ten uning. Salbung orang penyalonarangan harus jengkep, harus lengkap misi watangan dadua. Bukan niki tiang nyobak masih jumah di Buleleng, ngaé masih calonarang sing main-main watangan kan misi kutus. Bleganjur misi papat iraga berpikir nih ngudiang liu ja ngayah watangan gitu. Aw ngayah watangan paling gampang. tinggal tidur, ba pragat ngayah kita kalau orain. Nah, bin sep yén ba dadi watangan, ngidi olas. Apapun yang terjadi, yén sekondén neked di setra, da bangun nyén gitu. Oh, nggih, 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 kéto peh merenek, watangan kutus majalan. Uli di tongos ngebahang watangan ke di setra to 3 kilo joh. Wah, majalan bejek cara nak pawai tengah lurung. Ya ked di tengah hujan bales. Né negen watangan mémon makejang. Bin 5 menit né watangané bangun bareng mémon makejang. Ada watangan nyakin hujan né gitu kan. Makané nak gumi lantasan cara jani né kéweh-kéweh ban. Nyak lantas bin misi ngomongang agama gitu peh nak kerauhan jani masal gitu peh. Jumah tiangé sing main-main ngedig kulkul bisa kerauhan. Kuren tiangé contohné, "Bu, gedig kulkulé menék," kéto ba ajan, ba mara gedig kulkul, telung kentungan, ba makuuk, tung, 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 jag-jagan, gitu, kadén nak kerauhan. Mula kéngkén makuuk, né gencer tabuan, gitu. Ternyata di tengah kulkulé misi tabuan, gitu. Nah, guminé ba soléh-soléh cara jani né tuh. Makané tiang setuju mara nak liak niki adalah tradisi daripada kebudayaan kita. Pang sing énggalan juanga ke negara tetangga, negara tetangga mara raga bingung. Tari Legong mangkin sudah diklaim oleh Malaysia. Ngiring alit-alit di Gianyar muruk ngigel Legong. Tari Pendet diklaim oleh Malaysia. Bajang-bajang driki muruk ngigel Pendet. Berita yang terbaru niki nak ngeliak juga diklaim oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Pang sing énggalan ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang muruk ngeliak. Kangguang ngeliak ngisep sari, sari mi, sari gula, sari dau mai dadi kapah-kapah. Makané nak begumi. Makané raga nak ba sing kena ban ngundukang, tetapi tetap yakin niki ring Gianyar niki luar biasa. Peh mara tuun kan uling montoré, "Bapak jagi ngayah dija?" "Ring pura." "Peh parkir di bawah, Pak." "Ngiring, ngiring, tiang atohang," gitu, peh atang pecalang mriki. Guan telun ngayah masih di Gianyar, ngayah di Pura Dalem Gianyar. Raga peh sing nawang Pura Dalem dija kadén, gitu. Nah, harus makamen paling sing mudeng takonin ajan, Bu. Ada bu ibu-ibu tuun ngaba banten uli tengah pura pesu. Iseng nakonin, "Bu, tiang jagi ngayah, Pak ngayah ija niki?" "Tiang ngayah ke Pura Dalem." "Oh, Pak jagi mrika," kéto. "Nggih, nggih." Yang kétan tiang sareng siki magandéng, gitu. Ajan gandéng duur motoré. Peh mara majalan 3 kilo nyetop. "Top, Pak," kéto. "Adi stop, Bu?" "Nggih, niki ampun umah tiangé," gitu. "Men Pura Dalemé dija?" "Tuni sik tongos tiang menék pertama tuh Pura Dalem," gitu. Amat soléh né kadén ojek online timpalé. Makané nak niki betunasang titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami kéngkén carané iraga maagama. Makané nak tetelu prinsip iraga maagama. Ada maagama di bibih, ada maagama di laksana, ada maagama di rasa. Yan maagama di bibih batas mara bisa ngorang. Apa agamané? Agama Hindu tuh nak maagama di bibih. Agama di laksana jadi mangkin niki Ratu Ida Dané sareng sami nyantos Ida Betara tedun napak siti tuh nak maagama di laksana. Yén agama di rasa, ba bisa ngrasang. Né madan ngrasang tawang, uling di petakon ba kena ban nyak can matemu ngajak semetoné uli petakon ba kena ban. Yén ada nak umur 15 ketemu ngajak umur 15, pertanyaan pasti seputar sekolah. Dija masuk? Kelas kuda jani, semester kuda 15 tahun tuh. Menék bendik umur 30 ketemu ngajak umur 30, pertanyaanné lén seputar keluarga. Dija ngantén, kuda ngelah nak cerik 30 tahun. Menék bendik umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaanné lén, sakit apa ngelah jani? Kuda misi asam urat. Kéto nih, pasti kéto. Menék bendik umur 80 ketemu ngajak umur 80, pertanyaanné biin lén. Timpalé nyén gén nu idup? Akuda munggah don bingin. Pasti tuh. Tuh madan nak maagama di rasa, mawinan titiang nunas Ratu Ida Dané sareng sami gumi cara jani niki sing perlu iraga mabungah-bungahan, sing perlu mamewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Kalau cara jani nak bujak kéweh-kéweh ban ngortang, cara tiang lantasan ngelah kaki, wéh. Nak borang kal ngayah yén ija kadén lakuné niki ki. Pang ada ja cang ngorta dini. Bapa jero penabuh gamelan, bos-bos. Ija laku, nyeliwat. Gamel malu. Ada. Begamelanga ngigel anaké. To igelan asam urat. Guys. Nih. Sing kiap matan boy. Banyak gamelanga nak kiap urin. Rasing deh. Baik. Iya. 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 Nyet, nyet, nyet. Ini lemer lah gaé to. Nasi mengkilap. Woi. Terus, terus, adong luung né gamelané. Siapa boy? Suak! Né bos stop jani. Nah. Woi. Siap, siap. Wéh, bén mani ké nak nu ngelah gaé di barong nah. To belawan. Mani asal sing gén ko barong telok kotok embon. Eh, jan AI, AI. Sing dadi panggamelan gén memunyi kuting bibih pang harus suyut. Nah. Dia harus semangat. Top. Luar biasa gitu. Weh, mirip yo iseng ajak kaki tuh. Tumben ketemu tuh. Ah, patuh becercang deh. Duang bulan beseng tén ajak ngigel, kéngkén kabaré jani ki? Ah, monian kan. Weh, sehat artinya sehat. Ya, sehat. Weh, né mara nak tua hebat nih. Artinya yén bos sehat kéto kéngkén resepné pang nyak sehat. Maksudnya? Yé. Peteng-peteng nu didang pang maan gén lok. Oh, to be maksudné kok kaki be tua kéné peteng kadi rasa ngidang mai to. Apa ngranang? Bapis to. Ngidang to ya. Jati mula kéto di pesautné bang ngepis. Sing ja kéto maksudné pang nyak sehat ngelah resep. Yén resepé. Au. Yén karo kaki 80 umuré. Bener. Nu seger. Bener. Sing tergantung pola hidup. Artiné? Yén tua karo kaki. Bener. Selalu berpikir positif. Oh, berpikir positif. Pola makan harus diubah. Maksudnya? Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Méja. Dampar nih gitu doang mah. Kayu lah karena tuh ama sih wuk bungut. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa tuh? Pompa bensin. Woi. Ngis gas. Pelebin nar nih belek-belek. Apa? Tain belek. Puas ci. Yén betua né belék-belék to ada né, Dar. Apa? Bubuh pirata, nasi angkeb né kéto. Aduh. Sing ja kéto maksudné, yén resép to cara makanan, minuman, jamu to madan resép. Oh, jamu ada. Nah, né. STMJ. Apa madan kéto? Susu telur madu jahe. Nah, susu telur madu jahe. Susu telur jahe aluh ngalih né kéweh ngalih jani to madu kéweh ngalih. Ora? Madu kéweh ngalih. Madu. Oh. Aluh ngalih madu. Éngkén carané? Nawang ci nyawan. Nawang. Najuk nyawan besik sik kéto ya. Terus? Sesep jitné. Éngkén. Gincera bunguté jit nyawan sesep. Koné ngalih madu. Sing ja kéto, maksudné médang madu, cén asli, cén palsu né kéto. Ci matakon sing bisa ngajak nak tua seken nang naé. Nah, to ba médang madu. Yén médang madu asli ngajak madu palsu, aluh. Éngkén carané? Jani meli ci madu di apoték. Bener. Aba madu mulih. Nah. Celepang madu ka kulkas, é. Oh. Pesuang madu lén di kulkas tolih dadi gula. Oh. Entungang. Penyakit madu palsu da daaré. Yan madu asli? Yén madu asli, bener. Jemak madu di iwang. Terus? Aba madu mulih. Nah. Nah, ka jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren ci, é. To asli madu to. To nak memadu adané to. Asli madu. Gendang kuren ci né cara lesung mapangsag kéto to. Gapul, Pul, awak dadi artis. Kurené jegég ngalihang iba, é. Jeneng kuren ci jelék. Woi. Bungut tebal. Bontah kuren ci. Kaki sing munafik, kaki tua orin medem teseng jak kuren ci. Woi, né kéngkén ja né. Ki. Suud kaki mamunyi kéto, biar jelék jeneng kuren cangé, yang penting tongos ia magaé luung. Tukang sampat. Hui. To ké cocokné to. Tukang sampat. Dija kadén kaki magaé kuren cangé? Ya, magaé. Di kantor gubernur, nyén manggil. Ya, manggil. Gubernur, bupati, camat, bebiasa to. Woi. Jalan-jalan nyén ngatin? Nyén ngatin? Sopir pribadi. Woi. Apa tegaina? Apa? Mobil Jazz. Bungut tebel kéto bén pok. Woi, utang di LPD bayah ci. Oh, LPD. 80 umur kaki, é. Bener. Keliling Bali ngigal juari sing ngomong kesugihan di gumi nanak. Mara ngelah kuren nang panggil bupati kan. Somong ci. Pui. Dadong ci jumah kuren kaki sing ja somong. Éngkén? Tuhan manggil kaki sing somong. Pui. Nyetin kuren ci. Sopir pribadi. Dadong ci banjar ngatin. Apa tegaina? Wadah. To bangka adané to ki. Bang, bangka nasné bedik enggak idup. Ngudang liu ngubuh bungut senekang kikid. Maksudné? Woi, jelema bisa ngeliak tubuh. Nyén bisa ngeliak? Dadong ci ba terkenal. Kalau ngorta jak dua géné asal liur di banjar berarti bungut ci bungut belig. Sing, sing, kajang kelioné nyebak poloné mulih ngeliak di jalané juk nasné ngajak polisi, é. Adi bisa? Dadi montor sing masamsat duang bulan. Kena rahasia gabung nasné. Liak apa dadi montor? Nah, biar nyoleh-nyolehang tuh né liak bunga, jani liak montor. Cang nak berpikir sebenarnya. Nah, ruwet-ruwet berpikir, cara jeneng ci kéné seming, seming litig. Itu bener san to. Gedé nang bayu naé. Besing idang sing orang gedé bayu kéto ngigel ngebulan cepok. Bejek bingung otaké nas sakit kebut-kebut tangkah ngeruduk. Cek cang berpikir. Sebilang sanja kéto. Ah, to ba sebilang sanja kéto. Pesu peluh mata-mata. Pas. Oh, sebilang sanja tangkah ngeruduk. Ah, dua pas to. Kepenatih kelaplap ngalih ubat kaki alih. Oh. Ada ubatné to, Ji? Gampang resep. Oké. Jani kleték nggih hangat té. Ah, bener. Saya to ya bung rodok ya hangat té di kompor, é. Terus? Jani ijin nang bebungkilan. Oh. Apa to soroh, apa soroh isén, kunyit, jaé. Jaé né lebihan. Oh, to jangin jaé. Oh, ijin mesti wangin. Nah, bener. Ngrodok konyang, bo ya ngrodok, sing itu ya. Bener. Si duri ijineng babaan. Babaan pulé. Ing. Babaan suna. Sing. Babaan apa? Kulit bé céléng. To kuah adané to ki. To basang ci layah to. Kéngkén jak ngorder. Santai gén, enjoy gén berpikir. Da ruwet-ruwet, da ngendah-ngendah, da ngendah pelag ci dadi jelema. Kaleng pang. Cang, sing ja ento né masalahang cang, kaki beseliunan satua, biin resep, biin dadong mati, ketimbang dadongé mati, cang nak lebih baik kaki mati maluan deh. Maksud ci engké? Au, ketimbang idup kéné sing taén masekaya to. Eh, ci awak pragina entik ngibi, ci hormat sebenarné ngajak nak tuané. Woi. Kondén lekad ci ngajak mémén ci kaki badadi pragina. Bener. Mémén ci kaki ngemitrin nang pidan. Eh, ngagem ci é. Mitra. Mati. Kadén ci dadi alih mati é. Nak suba ada né ngatur, da ngomong mati. Oh. Kaleng da ngendah-ngendah, ci ba lekad di gumi galang. Idup ci jani sing ja, eh, kaki mati. Bener. Jaman Belanda lekad ban ci pidan sing kena bedil matan ci. Puy. Macam-macam kan. Ngaba pistol kan. Gedé ja yasan kaki ngajak cai. Puy. Belanda teka mai né ngelawan. Oh, kaki ngelawan to. Jepang kudang Jepang babas kaki ulin pidan. Eh, kedék-kedék kéto omong seken. Kaki ngabas to? Né ngabas Jepang da umah. Adi kéto, Di? Ungkul-ungkul genténg. To Jepang jukut ada, ada. Kadén cang penjajah Jepang kaki ngabas. Kaleng liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Bangsa ini besar karena jasa para pahlawannya. Ini adalah bulan yang sangat bersejarah. Oh. Tahun 1945, 17 Agustus. Oh, 17 Agustus. Kaleng liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali. Nyén gén ling Bali? Gusti Ngurah Rai Putra Badung. Bener. Memperebutkan NKRI dari tangan penjajah. Kaleng liu pejuang ulin di Bali. Oh, nyén biin uling Bali? Nyoman Bonyol ulin Bali. Nyén? Nyoman Bonyol. Sing ada, sing ada pahlawan madan Nyoman Bonyol. Né bener to Imam Bonyol, Nyoman Bonyol. Nengeng matan ci. Duag gén kenah ci. Pang ci gé paling duag dini di tegal tamu. Kaki kadung sing nyeneng, yén uri nak tua dong lawan. Nyén ada biin pahlawan di Bali? Ketut Subroto lén Bali. Sing ada. Né ada to Gatot Subroto, Ketut Sukroto. Lawan. Kéngkén. Lah nas ci nengeng matan ci. Kaleng tu nak ulin di Ubung Cokorda kaki ngelah Surya Pejuang sé tu dén ci. Nyén to? Eh, Cokorda Minoto. Sing ada ki, né ada to Cokro Aminoto, nak kéto Cokorda Minoto. Né ngaé gending Indonesia Raya, pisagan kaki jak masuk pidan. Nyén? Eh, Wayan Supratman. Eh, ané beneh to WR Supratman, adan dawané Wagé Rudolf Supratman. Ungut ci mapelit teng Rudolf. WR to adan singkat. Beneh. WR. WR. Wayan Regog Supratman. Jak kuda ya manyama? Jak pat manyama. Né Wayan? Regog. Né Madé? Regig. Né Nyoman? Regag. Né Ketut? Regong. Ada. Da cang orina né kéto-kéto. Kalau yang penting raga jani sing maan dini makunduh sing kéto naé. Bener. Demen ati, da ngenah-ngenah, jak idup dengan lakoni saja. Oh. Aja. Artinya apapun yang terjadi, iraga harus bisa mengikuti. Jelas. Nah, nisan balih cang ki. Apa? Gumié jani suba maju. Pariwisata sudah ada di mana-mana. Betul. Men iraga lantasan dadi masyarakat Bali, apa gaé? Maksud cia? Ya, untuk menyambut yang namanya pariwisata. Pariwisata jelas, tamu mai né kaleng jani ayah-ayah calonarangé ulin di jam apa adané Sanggar Seraya. Penabuh itu. Nengeng ngang bungut bemer. Beneh. Kaleng pariwisata harus digalakkan. Saja. Itu luar biasa karena yang namanya Bali adalah destinasi pariwisata budaya. Ah, bener. Bahasa Inggris. Oh, artinya bahasa Inggris harus pelajarin? Jelas. Aduh, udah cang orina bahasa kéto, ruwet mabahasa Inggris. Aluk bahasa Inggris ilang durin-durin gén. Maksudnya? Buku. Bahasa Inggrisnya? Ilangang U-né. Berapa ada? Book. Oh. Book. Ah, bungut ciné duur to pentalang menék. Book. Book. Ah, matan ci selem né to ilang pang putih né gén no. Book. Book. Good. Adi cara nak sakit stroke cang kéné. Wih, ilangang monto gén. Ilangang U-né book. Book. Buku. Oh, to buku. Bola. Bahasa Inggrisné? Ilangang A-né. Engkén? Ball. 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 Matan ciné selem to pang dadi besik ya ball. Ball, boy sengat. Ball. Ilangang A-né ball. Oh, monto gén. Bola. Bola. Jendela. Bahasa Inggrisné? Jendel. Ilang A. Dija kaki muruk bahasa Inggris jendela jendel. Lawan ci, pancak ci nasi dasar. Tua ngurin. Sing ada unduk yén jendela to bahasa Inggrisné window. Petakah ci, duak gén kenah ci. Ya urin ngelawan. Wah, ba sing nawang mesti. Yén bahasa Inggris to nak ada strukturné pronunciation adané to. Pada gitu. Yé, contohné kéné ba nyapa ida dané. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Hai. Oh, to mara bahasa Inggris to. Mapelit bungut ci. Adi mapelit. Mabras beseng. Sing cuma bras besen, S to artinya menunjukkan banyak to. S banyak. Oh, yén lady perempuan besik, jangan S, ladies perempuan banyak. Gentleman artinya laki-laki besik, jangan S, gentlemen laki-laki banyak. S to artinya banyak, mabras besen. S banyak. Oh. Yén buah apa bahasa Inggrisné? Fruit. Jeneng S. Fruits artinya buah-buahan. Woi, nyé uluk-uluk ci to. Yén buah jeneng S. Apa? Es buah. Prus. Jit kaki jak ngortané. Jit jak ngorta. Pok sing tawang ci. Aja nanti ngajak ci ngorta kangin kau sing monok lod. Bener né to. Lolak yo. Hah? Lolak. Orin kaki mai. Bareng-bareng yo. Bareng. Lolak. Wah, nake gambelang mirip nih. Gambelang, gambelang. Angklung gambelang watang-watang. Lah, lah banyak ngayah jangan watang-watangan. Mrekele. Wah, suka, bro. Kelebihan ngamah karbit di sini. Undang-undang matané né arak gak mah boleh tuni. Iya, brekele. Mrekele. Tut, tut. Terus, terus, pang ada kerauhan ini. Sut, sut, regina tua, sut. Terus, terus, kadong gambelangan, terus, terus. Bin pidan ci bin ngigel, terus, terus, terus. Wah! Wah. Sut, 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 batisé kram. 3 bulan nak melajah megambel, ci jeg tengah jalan, sut, sut, sut. Aing kenehé ngelincak. Kelo prai to kéngkén. Adi prai? Ngadeg kurenan ceng. Kurenan ci jo. Amah léak. Amah léak. Lah, lah. Ah, apa? Kadén ki kuluk nih. Peta ki sangsot nih. Woi. Gaya. Bener, pelik kaki memunyi lak, lak. Kadén lolak adan cié. Adan cai lolak nih ngléklék, lak, petangki. Engké bet, lok kéto. Oh, biar nyanget-nyangetang to. Ci ngaé adan jeg seliwah. Gumi grubug. Ada. Sepan enggén. Men to jam 4 gumi. Mancang Ida Betara masolah bisa jam 7 macam. Sing kéngkén pang taén mabalapan ngajak matan ai. To ni alih. Lala. Engké ki. Engké. Pimpinan ki kabareng rombongan. Ijo. Hah? Nih, kayak ini bin tiban ada rombongan dini. Ke Jakarta. Rombong ijo. Aing, kamu luas ngajak anginan. Nggih, terus, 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 terus. Aing gedén jet nenut ki. Nah, yén dék uli mun to gedén lah. Cenikan bin dik. Jet nih cenikan. Malun gedénan. Ada YouTube nih, nah, nyanan ngenah, nyanan biin masoksa ka awak ini. Sing ci nak macanda apa seken-seken kaliné ci lak? Hah? Cang nak ningeh kabar kan ci seken-seken kaliné. Seken pang aku kan ci sing nawang ba seluruh dunia nawang ci ugatin Presiden Amerika nelpon cang. Aja nyapian kata cang. Wih, mau ci matimpal jak Presiden Amerika. Au. Timpal, tapi ya inget apa sing, sing tawang cang. Ning orta jak jelema pules sesarengané ngipi ja ngomong. Dini aliang buah kurenan engké, yo. Deng, cangkang ngendengang sabukan di sira sané wikan-wikan. Wih, ini nak kéngkén kena ning orta nih. Cang tunyan orene, orene ngundang, cang. Sekonen siap sabuké. Sing ya cang. Oh, artinya jani bos siap sabuk sini. Aun, ni nak makejang bedemen-demen bayu ni. Mapan tamu berame, ATV banyak liu, ada karyawan banyak maan gajih jani. Oh. Ni yén sing ké luung pariwisata nak bisa sing masolah Betara Sesuunan ini. Oh, jadi melamun sing ngomong. Nah, mumpung kesempatan. Ida dané semeton titiang sareng sami riki lanang istri. Selamat Hari Raya Galungan lan Kuningan. Kuningan. Wah, coba bener. Artiné dadi ban selamat kan sing bang ci bé céléng. Hah? Sing ada niat nyumbang bé céléng. Kenaé nyumbang meliang sing ada. Engké nang besuud dadi anggota to. Ya suud dadi anggota, ya kalinen aja. Adi jag lacur gitu hidup sini lah. Cang tumben ketemu nih. Suud. Kaki ngelah luh jumah. Apa bangkung ki? Sangsot ki betawang otak ki sengenang-enang. Penyangsot bungut. Aja to. Aja. Yén cang jabang ngomong ngajak ci ki, ki betua ci. Kéké cang ngomong ngajak ki, ki. Yén bo misi ki di jené cilak. Mencang ngokin panak cangé ki mesti. Nak ilaki adané ki orang cang. Mencang ngokin ki ci kéngkén ci ki. Bungut, bungut sini bungut timpil nih. Ah, kéné lah. Ah, ben mani ada ngigal lé. Mulih jah ka panatih nah. Apa? Klepotné bunguté. Sing, sing. Cang bes ngaken bes makelo-makelo sing tan ngigel, cang nak kadén cang ibi, Ida Betara masolah dot sing. Cang bes siap-siap, cang jumah, ah, kapules nah. Yang pang segeran dék bayu gitu. Sén, begitu cang ada grup WA timpal-timpal dini sén. Apa nyanan kan, ujang jani nak ben mani tanggal 7 masolah. Oh. Ini ngaken cang ben ngigel. Ci strés ire bes cerai jak Dék Ulik sing. Adi kemula kuang kiki. Jelas, nak jani tanggal 7 ci ibi orang. Maksud ki kayak gini. Taén bungut ki makisin kotak kecil. Wih. Ya kesangsut bungut ki, ki ci cai ki. Né belawan. Nas balawan né lawan. Hei, bangki nama. Engkén. Pidan nak mabok né, ulian gedeg basang cek. Cas kata cek. Kini tadi. Bak ci nyaluk coba. Ci, di ci orang uluk-uluk mabok yo. Ci jelema né. Apa not ci cang bojog leng duni? Kadén cang. Wih, jani, jani, jani. Mesti biin kéné tepuk cang. Taén ajak cang maceki dini not ci. Nyén. Nyén. Jero Mangku Prajapati. Semeng-semeng be tepuk cang aba rarapan semengan jam 6. Woi. Jero Mangku, wau, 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 ngara pada. Ajak maceki kati telah kati jinah doi. Begitu mencep, néné malu koné ngayain, mencep ngaba duang tali, duang talian dija mirip sesari, mirip. Begitu camat tepat. Play, ya play aja camat bareng kéné. Aja maceki. Ci jelema onyang kéné Jero Mangku sesari ben sada. Oh iya, tak ya strés. Bener. Pidan dina ya makurenan jak Dék Ulik, aéng takah agem samat sara sing dadi. Wih, misi magending. Baju anyar, potongan gantut uli Gianyar, titiang ke Klungkung, lek-lek jani. Jani ba maganti gendingné. Engkén. Potongan jangkung, baju anyar gitu. Engkén. Uli ke Klungkung, tiang mulih ke Gianyar. Nah, puas, puas, amah. Budang bading aja gendingé jani né. Ngucie. Engkén. Yang penting kan saja tuh, kan? Apa ya saja tuh? Sing kéné né, jani né apa ceritané né? Dék Ulik mulih ke Bitra. Cicing ki. Bok, bok, bok cicing. Bok kaki biin si cicing. Ki. Tuh sing beseken bahasané tuh. Cang. Diki, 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 di, wih, wih, wih. Ogar, ogar, ogar. Aing agem ci kan toton pe aing cek. Makita ngetut nasi. Ih, pidan, pidan. Ogar, ogar. Jani prai not. Prai, prai. Nah, ya pi prai yang penting sing karatan kan kangguang meleleh. Sing, biarpun prai. Engkén. Langganan cang micet not. Nyén ngelah micet, ayo angkat tangan nih. Rata ngelah not ci, rata ngelah cang. Ya cang ngomong gitu, tapi cang sepang bangka itu di ajeng Ida Betara Sesuunan nak ngomong dan sing ada. Sing ada gonong. Gonong bani. Gonong. Bani. Ajau cang nak bu, jani cang buman paijo. Ah, pijo. Mangku Prajapati mang paijo. Ané lengar tuh. Unen ini angone kayak ini nyén usut bakat gitu. Masa. Au. Ci ngomong seken nih. Seken. Paijo kéngkén tuh. Mencajane gitu. Cang kalian jejeh cang makin kurenan yang baru terus makin cang. Yén colék cang nyanan iya ngeseksek jak cang gitu kena cang. Tunyan ngereh, tunyan. Wah, meratu cang. Cang kalian mau payas ibu-ibu PKK, ni mara madan léak mokoh-mokoh gitu. Ado liak bidog tepuk kaki. Cang, cang ané jejeh cang sih ke panglo tuh makejang tuh. Yén tuh ke panglo makejang amat ya kéweh nih tuh. Muntung bat-bat nih. Pecalang bedik nak nyaga kéné makejang. Oh, yén tuh sampai kerauhan ada carané. Da sadarang ajak pai da ke tengah. Wadah kampil. Langsung ngeliang. Tapi ini benar luar biasa. Ucapkan terima kasih buat Sanggar Serayun. Nin, bemain buat au, wih, cang mau ninggalin nak latihan di tubuh. Panggungnya téh. Wih, luar biasa. Artinya Sanggar Serayu. Panggung luar biasa. Tamu sepi. Sepi, sepi. Antoseng. Oh. Kalado, sabar, naik. Sabar. Oh, sabar, sabar nah, sabar. Pokoknya nah, sabar-sabarang dén. Ci bungut ciné pang cara nagih lalah tabia, nagih jani pang ada jani. Lah, sing dén tepuk, yang penting segar deh lah. Nah, ilang udah uli kita bungut kayak gini. Kita tawang otak kita betawang. Sing artiné ia nyekenang amen ci saja suud jadé ulik nyén kan kaki menekin témbok ditu gitu. Adi tu adi satuang cai ni. Ané, orang adi tu satuang. Ci kena bok ci ni telah. Nak bermula telah kéngkén ci. Ngenah ajan pelawak teka ya ni kini bintekan. Ketimbang ci kéné. Coba, coba, jangan ngono. Adi goloh kita nasiné jani lah. Atut, atut teng nasiné lah. Wih, ipidan asli, jani penuh kepalsuan. Tumben kaki ninggal nas knockdown kéné. Pidan waktu kuren cai nu ada tuh sing lengkong kéné. Kuren ciné kén. Ané pidan. Dék Uli. Oh, menyentuh kan besik. Ki jangan mancing-mancing kan gengki. Ipidan leser begitu ulian sing ada terus ngelengkong-ngelengkong. Ini madan bok pride. Oh. Coba-coba nas gapul lah, Bok. Eh, kedé ibu. Ki, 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 ki. Jadi betek cerat, cerat, cerat. Oh, to artiné nas. Nih, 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 coba. Nih, ci dadi cang. Cang dadi ci. Bading. Woi. Nih, nih pang taksun lola, pang melencak si ci nih, nih. Wih, luung jenang ci cara pecalang, Pul. Prikele. Prikele. Pecalang ini dibuka marona tuh. Engkén. Pak Pragino, masuk. Langsung parkir di bawah. Sud ngigel di kloset yang sini. Engkén lah nih. Adi aing boné dia. Pebungut sini. Serem. Coba ci dadi gapul lah, ci dadi gapul lah. Woi. Mati. Woi, mati. Nah, yang kéné ci asli nih. Nih asli ci sing taén man servis. Lengar kentingan. Lu kipang ke kamera, kipang lah, wih luung cara jit bojog nasi. Om bading nih. Mau bading ci. Nah, ten ci ninggal bubul jit bojog eh. Itu, Bang. Ya, tukar ah. Yén sampai tukar Dék Uli cang alih engkén asané lah. Sing mungkin. Adi gitu. Bejuang. Cang ada sing orang juang buat sini. Masuk YouTube yén cang orang ngemplé. Sing ada YouTube, sing ada kamera di ini kamera. Nyén kamera my family tuh Tegal Tamu. Nyén nyuang lah, nyén nyuang lah, hah? Nyén nyuang. Jajak ada kan orang kin. Do mancing-mancing. Keceplosan bunguté. Ogar, ogar, ogar. Taka ci, wih, ini kéné. Ai, ke, ke. Ai, seket aja, coba. Coba, padahal penampilan kaki dua di, ai, coba, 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 coba. Sing sombong. Pidan gan nu truna sitang bayu témbok encin bolong. Iki main-main. Apa lakar encah kaki témbok bolong? Cang ké sangkala kalaina panci nawang. Pang kaki nawang ki. Engké. Ulian cang nyemak nyawan sesep cang jit nih. Bu. Wih, di kéto. Di Dék Uli sedang goyang. Yén tiang dadi bungan cempaka. Wih, teka di balik kal tadi ogan. Wih, misi nengeng matan ci. Yén kaki ké ada gén ci syuting bekejek kaki nasi. Jani. Men jani maksud kaki kéngkén jani. Sing ada maksud kéngkén. Oh, kaki uling penatih mai lakar nyokjok, nyokjok cang niki. Aki, ki sing nawang. Cang dadi klian pengemuan jani nih. Hei, cang. Ulian cang dadi klian Banjar Luung. Penabuh mara muruk. Cang watuné ngigel dek-dek indel gamelane. Ulian ci dadi klian ditu nyarang nak bal-bal koné benci. Melayang ya gén. Cang dadi klian orahang cang seluruh masyarakat ngalih nyawan. Sesep. Sesep. Ci bang resep. Nyesep jit nyawa. Cang bugar cang di tengah kedék. Apa perbedaan madu asli dan madu palsu? Ngalih nyawan sesep jit né. Oh ya sesep ci jit nyawan dong kancil bungut ci. Ci soléh-soléh né kaki tas bedak kaki né. Encang ketang jak kaki ci tunyan bapak pak. Bo bungut ciné cang mai iya ngajak ngayah, mau né ceketuang cang manis sing ngajak ngayah nya. Jani gendingan cai sing kéto gendingan cai. Engkén. Si ogar sing jani tek tek tek. Gumi jani. Gumi ruwet. Woi. Saling tak tak. Saling tik tik. Ruwet ruwet rayong. Ci magending apa sakit ayan né? Magending biasa, magending cek. Bener, beruat kan? Ya magending sambilang ngeluarkan isi hati. Hah? Tuh begumi jani. Bener beruat gending ya, oé. Ali gitu. Gumi ruwet. Dék uli. Brengsek. Wih, kan ci syuting ngaba PW warna kuning dong. Wih, wih, mapayas misi, wih, misi gelung nas ci. Sing aing agem ci. Kaki nawang tongos meju ci sing ngelah. Sah ci, wih, misi, wih, misi PW kuning. Bener. Ada né nyopir ya di duri. Oih, ngaba baju. Wih, baju anyar. Misi baé ci gijir-gijir. Lék-lék betul. Cing buat batok Bang Muni. Saya né. Sing ada lén bahan lawakan kintu. Mula lakar uling jumah kaki lakar nyokcok cang ki. Lemo sing nawang kaki gumi kerupuk né. Apa ngranang? Patih Sudarsana kena judul. Kasih ngerti né satuan mau. Lain belék Patih Sudarsana. Muji. Joh aja. Ngiring sepemargan dani Gusti Patih. Gusti Patih nyén. Ada. Gumi ruwet gitu nah ben bok. Ci coba magending gumi ruwet to Pul. Ci magending ruwet. Ah, coba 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 ci, coba ci. Kipak kamu nak kipak. Mau. Sing ada not cang apa itu? Nah. Apa san gending ciné? Meh, aing san meh, meh. Ada ci jelema lengeh né, né. Jaman paica tuh. Yé, né bungkung penagihan utang. Carané nganggon badingang yé. Tagih utangnya men sing maan ben mara pang ka muka getok nasé pasti maan ci tuh. Ci jelema lengeh né. Gumi ruwet. Au bulan kan ngigel kita bisa stroke né sih. Sing kéné naé jan. Mai ki, mai ki. Kéné naé. Gumi grubug sing itu. Si luung majaga nu. Liak jaga. Misi celuluk né. Matah-matah engké nuang ci dia. Nang ijen nang. Beda makejang benawang asal becalonarang jaga menjaga celuluk betul. Woi, celuluk jelaku né. Asal begini tidak kéné kan sedang ngorta teka beceluluk. Begitu saling cak-cak montoan dua uling pindah. Wuh. Ci bungut ci. Nya jak ci ngorta tuh. Hah? Nya jak ci ngorta. Nya kan tepuk cangki telapat-telapat mau lagi gini rengah tuh. Ci bas merekak gitu bawa celuluk merepuk celuluk. Tenang, tenang, tenang. Tenang, engkén. Cang bengelah nabi Jero Mangku Prajapati tenang, tenang. Tenang, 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 tenang. Santai men, santai, santai, santai. Buat apa ci? Jak undang liak dini Pul, banci bani jak undang. Undang. Ci bani ngundang. Bani. Undang. Ah, cang membuat tu musola maluanan, ya cang undang. Alia mulen. Sing bani cang. Nah, ganto kan buat ada. Kati neduh cang. Wah. Uhu. Ci kéngkén né cara nak. Nyén to cang ining-ining nah. Nyén sing ada ci jelema gegian. Aing bos makelo mirip rai makadang bedik nyén yang basangnya aduh. Sing ada gitu ci bos getap dadi jelema. Teng ilang mana dia calak colek gitu nengil nengil. Wih, dong kini kini kopan. Huh. Wang sing inganan lemah gumi ni bejam 7 ni jam deh jam 4. Oh. Oh dong ngione kelapat nyemak-nyemak. Woi, woi. Ah? Apa dah tu? Adi cara celuluk kena setrum né. Dék nyok, Mang. Dék nyok, Mang. Tenang. Ah, sih. Oh, ini jangan gamelan. Jangan gamelan, eh. Emangnya gue takut? Masuk sini kan. Woi. Oke, tua. Dadua misi bungut, uka maca tekané misi bungut, men. Aduh. Luung ben ci melihat bungut nak cara mukang siap. Sabar nah, sabar. Yo nak sedang frustasi ya. Deto sangat nah. Yo nak kalin kurenan. Engkén. Wih, meklentang memunyi. Cibes. Wih, wih, ben mani masuk, getep nak kuku nah. Malas kéné dadi jelema getep kuku wé. Lah, lah, man BPJS né celuluk né meklentang gitu. Wih. Bo wayah nasiné meklentang. Tenang, asal banyak tapa lebih mani kebeliang, men. Oh, nyilih. Né madan celuluk sing mau modal, cai. Dija man nyilih, Sanggar Seraya. Iya. Budaya, budaya nyilih. Apa nan gitu? Ada. Di Barong Seraya Budaya. Wah, jelema budo. Taén, taén kaki nepuk calonarang lawak di man celuluk. Jadi deh. Jelema buang ci celuluk di man ci. Memeklo prai kan kena. Oh. Tapi cang sing jejeh. Nah. Nabe. Cak, cak, cak nas né. Jero mangku nabe. Jero mangku nyén. Mangku Prajapati jero. Jero mangku malih jebos sampunang budal ngiring meceki ring wantilan malih. Kadén cang nak bekingin tiang kadén kena meceki jadi jero mangku. Cak, cak, cak nas né pul, cak, cak, cak. Cek titik nas né. Waduh, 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 dasar pura peringan. Apa madan gitu? Cang sing ngerti aja munyin sini todan. Waduh, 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 dasar pura peringan itu. Apa ada tu? Apa dah? Waduh, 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 dasar pura peringan itu. Pang patuh terus sing ngerti gitu nyautin si jelema lengeh. Aja dia. Iya, tan amat-amat, tan amat-amat. Liang pai depan ambulan jadi. Eh, ci wak parekan mamet patih, ci kena cine. Tadi patih kan kena cine. Awak kita amat-amat. Oh. Eh, bahasa-bahasa ni biasa-biasa ni ngerti ni. Ha? Wih. Jadi sisi hadiah jamu wati. Oh, gitu satuan ini tuh. Maka guru kerakan di kandang jagat di Dasapura. Oh. Oh, aja ke Adasa mai. Ada. Ah, apa orang? Kang wogeng jagat Medarsapura. Aja ke Adasa. Kita awak, kita aja saya ngerti. Oh, benar benci kalahin kan deh. Saya ngerti kode-kode sini. Hei. Sira Arya Kanuruan. Orbet. Jak, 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 nasi, Bal. Jak, tik, tik, nasi. Huh. Maka dia masih. Uish. Ait, ait. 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 Cang, cang gigis nah, cang sing lah pangganti celuluk. Nah, né tukang kaplét tuh jani, Bang. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, dah, dah, ayo. Polos, polos. Uling pidan calonarang kita saling cakcak gitu. Artinya memperlihatkan pertunjukan kepada masyarakat, terus antem-anteman gitu. Ya, biasa-biasa, men. Eh, mencelep, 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 mencelep. Waktu ini bersemangat ya, aduh. Oh, gitu, nah. Ya, terus dia memperlihatkan pertempuran mesiat. Sing terus anak muda sing demen mesiat. Lalu lu ngajak jalan, bebet lemah, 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 lep yo. Tenang dan. Adi penyalatik ini benci satuan enak lu bulan nih satuan ini lah. Panitia bos, langsung dulu, langsung panitia. Kemudian. Nah, ini mah honor ini. Onyang kencan neng cik ini di penabuh nak subo kat ke pergino kat ke magiang pipis. Ki. Engken. Jani tangkilin dané Gusti Patih. Sajan. Gusti Patih, su. Yai. Cara ngauk pisakan né. Madasar nak Men kéngkén, kéngkén. Ai nggih mamitang lugra titiang Gusti Patih durus medal. Bes lantang masih pesu ya. Sing langsung Gusti Patih, pesu. Hai. Langsung Gusti Patih. Oke, oke, oke. Ayah, iya. Iya, wah, wah, itu langsung begitu. Ketinggalan deh. Sing ada nyat mbiyen ngalih Dék Ulik ya. Hah? Sing ada nyat. Stres not. Ada ya. Bin pidan cai yang lakunan bin. Anak cai bemalih ini. Tuh ada kuluk sedeng buang jumah tuh wang-wang. Kuluk. Aw. Cang sing nawang carané ki maluan ki nah. Ini belawan kayu sotong nih. Jani lan beno ke Medarsa Pura, tangkilang dané Gusti Patih. Lan, lan majalan. Jalan. Dab-daban. Aw. Gusti Patih, Gusti Patih. Oh, sebak ci bungut ci jani. Satuané kéto. Oh, jadi dia ngalih satu aja. Ci kan menahang ci, melihang ci. Durus, durus medal Palungguh Gusti. Kakang iban ci. Eh, kaki. Ampura ki. Asal pelih ben pok sangsot kaki. Mesti kaki kapah-kapah tua, menjep intru no. Enggak, enggak, enggak. Ini batis lu ki, di selem kita ki. Kadén cang lungan bata nak ki. Takah ci. Né batis pragina, tolih ci misi batu akik né yo. Batu akik, bubul bojog tuh. Ki, dini gak ki? Nah. Pul sini ki gak? Nah, nak ci mayah cang gugun cang munyin cini. Men ci kal kijo. Menakin dané Gusti Patih. Aw, nah, nah, nah. Sambilang bunguté bedak no ci mak jalude. Ci besap kal pesu apa sing ben? Pesu. Oh, nah. Gusti Patih gak ke sisi nih. Aku kok sing banget ke tengah. Gusti Patih, nah, nah, nah. Ajak cang main bulu tangkis. Lé kéngkén ja telah, konjo pisagané satuanga dini nah. Oh inggih, dané Gusti Patih durusang makta rékét ke dalam. Patih apa ngaba rékét? Ci ngai-ngai kan. Patih ngaba sensor. Kiap Gusti Patih. Wah, gitu dingan. Siang jam 5. Sing engké nak patih mara-mara adan. Luh kadi Sang Hyang Kalantaka. Mangkana prabawa dira. Luir ya winur siduri Sang Hyang Kalantaka muatang kawibawan dané Gusti Patih. Sayuwakti. Sira rakriyanu. Wajah lancing diatutanana sipat. Inggih titiang parekané sareng kalih sampun sayaga. Jagi nyanggra ri sapamedal anggan Palungguh Cokor I Ratu Gusti durus. Hei. Ya. Ya. Tolak. Tiang. Hei. Tiang. Ayu nunanin pariyat, ayu nunanin pariyat. Inggih, titiang sampun sayaga. Tiang Wijri kramanira. Inggih. Durus, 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 medal. Inggih, medal, medal, Palungguh Gusti. Laksana mija. Tukang serang di mana sana itu? Lumpung paniring butanum. Hei! Woi! Mawibawa. Patut. Gantian mawas-awas di tekap. Maca cingangan Palungguh Cokor I Gusti. Hei! Hei! Tiang. Hei! Tiang. Ya, teleng, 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 teleng. Angob titiang antenang Resi Pamedalangan, Palungguh Cokor I Gusti. Oh, katiang punapa katon ri tekap. Woi, indik kawibawanannyané. Oh, riwus sang rasuk kantini kanang raja busana. Sayuwakti mawibawa ri sawusan ngrangsuk ring sajeroning busana. Oh, tiang amit kantini kanang samudra kaya siapa sih? Yén rerang titiang ring tengahing samudra. Ayo. Waluya sakadi Sang Hyang Bagus Baruna. Oh. Apa nama? Nggih. Hei. Dah, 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 dah. Bos keras, kedék. Bungut si ganjel. Dia. Amit tekena kantini kanang Panca Pandawa kaya siapa? Patih sing dadi gedé. Oh, kita lugra titiang. Sakadi Sang Hyang Mataram Palungguh. Ada. Woi, Panca Pandawa di Mataram di. Mataram. Adan patih Mataram ada. Adi Mataram di. Adi Mataram. Pal cai main bulu tangkis. Hei. Hei. Titiang. Urin nyaman cai. Titiang. Nggih. Yén kangkil ka karang kepatihan kéngkén patutné. Nak sedang frustasi itu. Kalin kurenan. Mamitang lugra titiang. Ya. Aning Panca Pandawa kaya siapa tuan tu? Yén di Panca Pandawa. Yén rereh titiang ring Panca Pandawa Palungguh Ratu. Mawibawa sakadi Bima. Amit takena kantini Panca Pandawa. Inggih, kéto ya asanangan kéto. Saat luir Bima Sena. Bima Sena, Arjuna, Nakula, Sahadewa, Yudhistira manyama nika kelima. Latihan metu pradnyan begitu. Wah, mula dueg tiang tu kalaina ja. Wah. Tiang. Aning Dwaraka kaya siapa? Sing ada né peken dé Pak Patih. Cek neraka takona. Dwaraka. Wéh, bén Dwaraka ija kadan guminé to. Dwaraka té di Pagut Piang meneng kaja. Éngkén. Dwaraka. Ija to. Artiné ja kedua raka manyama to. Awak. Gua, sing ja dua, Dwaraka ja dua manyama. Dwaraka né beneng kauh Pagut Piang beneng kaja. Neng kaja. Pengembung adané. Omongan begitu bén neng kauh kaja Tegal Jaya. Hei. Udah belok, banyak bungsu. Hei. Dagang tuak ditu ada. Menang lugra di tiang Mataram. Luung layah cara. Luung layah cara. Pamitan lugra di tiang. Gusti Patih mara-mara né mara. Harus canen, harus canen. Waduh. Ais. Wih. Wih. Iya. Yén kekéné sing kal pragat ben cicak konyang. Nggih, mula paten pragat-pragat niki. Lah perlu pangkat bén puan calon arang. Hei. Titiang. Oh. Tiang. Tiang. Ya, cek kita cerakanku mah kelongsan. Ayo. Wah, katangian, tangian begitu. Bangun, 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 cai bangun. Cut uri lumampah sira tuan. Durus, durus, mamarga Palungguh Gusti. Makan ada lima orang tadi kanang sabu. Titiang jagi ngiring sapamargan Palungguh Gusti. Nang sarat. Woi. Hei, titiang. Woi, itu, woi, itu, woi, itu. Durus, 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 mamarga durus. Woi. Hei, nggih, durus, durus. Ratu siaga begitu. Durus, durus, durus. Hei. Ayo, titiang. Wih. Pamitan lugra titiang. Oh, pamisi kéné bener. Ha. Nah, ini buat kesempatan balas dendam. Jani dén, man nyejek mantan DPD nih. Durusang. Ha. Pamitan lugra titiang. Ayo, pepatuh melawan kita. Titiang ngibur Ida Gusti Patih mangda liang. Ayo. Inggih. Wah, cetuh, wah, cetuh, wah, cetuh, wah, cetuh. Apa madan gitu? Jeneng duran. Nggih, nggih, titiang, titiang, duran, duran. Nunin. Nggih. Wah, cetuh. Duran doh. Wah, cetuh, Sumbawa. Jeneng duran. Sumbawa napi Mataram niki? Pojok. Duran Sumbawa. Ya. Nggih. Ayo, pepatuh lawan sira Tuanta. Ba makelo sing ten kéné-kéné, ngesap aja. Sigra. Iya, hoi, durus. Iya. Hai. Hei. Yo. Dini, dini, jani, dini, dini. Kadéncang ci biin. Di tangan. Hei. Mul. Iya. Oh, aja kulen, aja kulen, aja kulen, aja kulen. Kabuang. Duran, duran, jangan duran. Jeneng duran. Lah, memang. Hei. Apa ja orang ajak yo? Iya. Ada. Ada iya. Sorry, Bos, sorry, Bos. Apa kenika ini ajak Dané Gusti Patih, jeneng jangan duran. Mul. Tiang. Munin. Nggih. Wah, aja kulen, aja kulen, aja kulen, aja kulen. Duran kulen, duran kulen, duran kulen. Bagus, bagus, bagus. Bang Kico mara. Ya. Duran ke Bang Kico mara ja, duran Bang Kico mara ja. Bang patuh, Bang patuh. Nah. Nak beluung sing. Ngenyepan asal begini. Ini lakuang, ini lakuang. Tuh. Tuh, nawang gedungé. Pun nang dukongé. Engkén. Sariawan baé tuné, Du. Wah. Sariawan. Sariawan. Belah, belah baé sinu. Ayo. Nggih. Ayo, pepatuh. Lamakana tandana Prabawan Sira Tuanta. Wih. Yén cai macanda ngiring gelah, rered wibawan Dané Gusti Patih. Nénten. Ayo. Nénten, nénten titiang. Nika wantah anggén titiang nyukjugang linggih Palungguh Cokor I Ratu driki ngemaosang indik kawibawanyané. Saka? Iya. Sigra, sigra, begitu. Nggih, durus, durus. Uli lumampah sira Tuanta. Aduh. Aduh. Begitu saja. Hui. Lén. Wibawa, wibawan Ida tuh. Oh. Ayo. Yang ngiring sapa margandane? Hei. Ayo nunaning pariyatna. Ing iduk apan titiang nunaning pariyatna. Dados majanggelan sapamargan Gusti Patih rahina mangkin. Napi wénten tel wecana durusang, durusang. Durusang runtuhang. Juraga. Titiang. Wina rinasa rituasi ulun kaya pakin. Inggih. San pénak luir Sang Hyang Surya kinaputin déning méga. Kéngkén ya cara ya Ida Betara Surya kasaputin ban ya wigulem kéto kadi rasa keneh gelah Paman. Matilar rinasa Sang Hyang Pramana maring angga sarira. Jeg rasa-rasa sing misi atma nyenangga pranggan gelahé Paman kénten teh. Tapi sané mawenang yén dados kaki uning. Terus maosan. Antian kerumruh. Duh, Déwa Ratu, sebet kadi rasa. Sangkaning ritat sida. Yah Jambawati maran dia. Dong ulian Diah Jambawati. Saja. Makada kéné gumié jani. Beneh. Oh, nangun karuru karo makanan jagat Medarsapura. Ngaé benyah dini di Medarsapura. Saja. Walu. Ayu manastapu, ayu sumanangsaya. Nah, kéwala da nyan Paman jejeh. Da sebet. Da sebet. Da sumanangsaya. Nah. Mapan sira Patih Gajah Lancingan wit kaduta dening Prabu Medarsapura. Nah, wiparaya. Amatut amejah mrikana sira Diah Jambawati. Mapan dané Gusti Patih. Gajah Lancingan. Gajah Lancingan. Sampun apa adané kaduta olih dané Ida Sang Prabu pamekasné. saja. Mabéla ikang jagat mari kenali keni kang baya. Mabéla pati ring sajeroning jagat, nah, sayuwakti nika kawenangannyané. Seraga. Titiang. Warekan sayang gelulun maketeri. Lawakana tut wilampah sila tuan tu mangkin. Nah, nah, cai, cai, parekan sayang benu. Lan, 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 jani iring lah. Sigra, sigra pagita. Inggih. Inggih, durus, durus. Wilampah sila tuan. Wih. Wih, parayu. Lumaku mari kanang jagat sira tiang. Dengejoh nampekin. Lan jani. Suba. Mabéla pati tekéning gumi. Pak kéto, kasotané dadi pepatih. Saja. Pati sanga patih satyata. Sapat. Wenang mélanang ané madan gumi. Ya. Titiang. Ya. Ya, terus sigra apa gitu? Inggih, durus, durus, durus. Titiang ngiring Palungguh Gusti. Aduh, Déwa Ratu. Jero Mangku. Sing marasa mirip cai majalan. Sampun sirep Jero Mangku titiang. Hah? Titiang. Ayu manah sapa mangkin sampun prapta marikanang catuspada. Nah, jeg sebat. Wéh. Éngalang pajalané suba. Jeg saget suba teked dini. Di perempatané. Kal tamu. Ana asu ngraung-ngraung ring tengahing désa. Ada kuluk meraung-raung. Dingeh ci munyin kuluké. Engkén? Lau. Ah, kuluk metuakan to lau. Inggih. Wah. Titiang. Luasen. Napi nika? Ana paksi gagak amiber mrekanang angkasa. Wah, ampunang ja ulu-uluka masyarakat Tirta Wetan kedis kali jani. Ya, ledak. Ceritané ci jeg seken kan kena jenis. Tuh, sampun nang lolak takéné tuh, kaki luung takéné. Oh, bener cerakanku. Nggih. Tuh, ya ruang. Nggih, nak. Cang sing bisa nguluk-nguluk soalé. Wah, tiang. Aduh. Iki, iki nyaut-nyautin kita. Ini terus melincer kéné kan situ. Kelinang-kelinang cara tai diamet kéné dia. Dini iki ulin tuni. Hei. Didiak. Lamakana tan kasiap sampun prapta maring tengahing désa. Nak patih mara training nih. Terus dikito. Dada bang, dada bang. Tengil bungut cila. Bo sampun ring tengahing désa. Tengahing désa. Ring di wismanira sira Diah Jambawati. Wih, dini diajeng pura dalem. Kén ya umah Diah Jambawati niki tu. Betul, Ju. Oh. Wais, sepanang metimlaan. Ai. Harus kéné malu mara tepuk seriak, set, sek. Woi, né lantai di sana. Woi, lantai dua umahné, lantai dua. Suba ada dané jero mangku diajeng puri doi. Ci, buat keplak sandal nas sini nih. Sahabat cang tu. Hei. Sahabat. Buat. Jadi anu. Iwasin sira. Iwasin wismanira sira Diah Jambawati. Dewa Ratu. Wih, wih, wih. Mimih. Mis. Medaging saput polék. Sahabat ki tidur tu tulis. Jero mangku, jero mangku, jero mangku. Hah? Ampurang niki kaki jero mangku. Niki kaki mula belasan jero mangku. Jero mangku nika sirep, padahal nak tidur, raput. Kaki sinawang, pedang kaki. Nak ngrestiti dah. Kaki tara nawang kada nak mesare itu. Hah? Titiang. Yén kekéné cai kemu ngewas. Nunun jero mangku. Aduh, nunun jero mangku. Nolih Diah Jambawati. Nggih, nggih, Bang Yang titiang. Adi. Jak keplak mangkin ampun jero mangku. Metangi jero mangku. Ratu, Ratu Gusti Patih. Engkén? Gusti Patih. Engkén? Sing tepuk apa? Jelema buta. Bang Yang kaki. Cici ningalang, Bol, ci ningalang. Cici ningalang, Bol. Ningalang. Bol. Yang. Iwasin wismanira. Adi sing yén atu apa sing mirip ya jumahné. Nggih. Cai kemong iwasin. Yan tuning samangkana aminta wara nugraha sira kakangku kayane mangke. Ayo. Takah ci cara nak menyamo adi kene ngoto dia. Pang yakin kendahe kemo. Jalan, jalan. Sing tepuk apa? Ai, kemar, kemar, kemar. Kemar, kemar. Ah, kemar. Ah, kemar. Misi makenyem mangku kali. Misi. Wah, yan tangan dané Kak Mangku ngeplak nasangé bisa langsung pingsan, Cang. Masih itu istirahat ya? Ya, durus atu. Selaku? Titiang. Ya, sigra-sigra somangkada pagéda. Nggih, titiang. Diah Jambawati pengandika. Eh, Diah Jambawati, Nyai. Eh, Diah Jambawati, Nyai. Ing ulun sampun weruh kawisésannya. Hah? Né bena suba nawang tekén kesaktian Nyai né. Wah, dadi apa kita mangkin? Hah, dadi apa Nyai jani? Ora udah mas, badé mas, tangting mas, wangkas candi api. Mas-masan. Badé mas, tangting mas, wangkas candi api. Pang lipas yang bas liu, mas-masan. Iya, iya, tiki sira, Patih Gajah Lengan, natan mula tapak pawanci. Gusti Patih wakéné sing ja kemunur atapak. Patih Gajah. Ang Genepin nak bungut sini gajah. Bakau ni. Ya. Titiang. Titiang. Ngamet ganti di kandang sanjata. Siap. Kaki ngayah. Adeng, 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 ki. Seksanu. Melang-melang panjenengan itu. Ternyata Pak Yasa di sini. Woi, kaki anak pusaka dané Gusti Patih adi pistol gitu, Mak. Luung tembak ulin dini. Ketimbang mesiat. Eh, begok lu. Canda. Ci ngayah, ci ngayah. Nyunin. Nggih. Met kadi kanang senjata. Pun lunas begitu. Sigra. Saksana. Né mangaran pusaka Ki Tadah Bang. Apa madan gitu? Tadah amah bang barak. Tadah bang? Mengkarat. Malih jebos. Amah barak. Malih jebos Gusti Patih. Betawang ngigal. Hati-hati, hati-hati. Ane jero mangku pengabeng-abeng. Tuh. Hati-hati, hati-hati. Betawang kel ngigal mangkin ngijineng nang lengis beceleng apa oleh sing banyak melengis. Pusaka sakti. Hei, hei. Titiang, titiang. Ci sing nawang pusaka andel di puri né. Woi. Pang sing liu munyi. Nggih. Yén mesiat bes liu nyatua. Patut. Tan bina wang pawesti. Nggih. Oh, cara nak luh yén mesiat lebihan munyi. Cara nak luh, oi. Jak mangkin punapi du? Yéh, kita Diah Jambawati. Eh, Nyai, Nyai, Diah Jambawati, Nyai. Mangkin tonton kawasan sira gajah lancingan. Tadi. Lah, dewasa tadi. Alon, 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 Gusti Patih, alon, alon. Wih. Wih. Alon, alon. Gusti Patih, alon, alon. Aduh. Aduh. Tebak, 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 tebak. Tuh, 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 tuh. Tuh, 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 tuh. Pes, siate tuh. Yo. Alon, alon. Dadi Gusti Patih, alon, alon. Aduh. Oh, Déwa Ratu. Aduh, Gusti Ratu ngapa lah? Oleh api mendapur Ratu. Aduh, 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 aduh. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon. Iya. Déwa Ratu. Pecah begitu, Ratu. Iya, tuh pecah begitu, Diah Jambawati. Duh. Tebak, tebak, tebak. Iya. Wah. Mangkana, mangkana kuadu. Déwa. Beli semayata kalawan sira Déwi Tunggal. Ya, tuning mangkin sira pun saminta. Awinan tiang ngebukang ikanang pasih. Apan duda dimitahnian sarolan. Pangadiang apa kaya kita pada nanak sisia pun sama. Ayu tetuli lampahan sira mémé. Oh, enak, enak, enak pada saat. Yatna, yatna kita mangkin mantu bujuk mari padang. Asal sabra, kita malah sabra.